Ӕхсӕнадон транспорты куысты фӕтк ӕмӕ къабазы ахсджиагдӕр фарстатыл ӕрдзырдтой Беслӕны администрацийы. Ӕмбырды архайдтой Рахизфарсы районы ӕппӕт муниципалон скондты разамонджытӕ ӕмӕ бӕлццӕттӕ ласӕг куыстуӕтты хицӕуттӕ. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой хӕдтулгӕты техникон уавӕрмӕ. Рӕстӕгмӕ гӕсгӕ цасӕй-цасмӕ цӕуынц ӕмӕ ӕхсӕнадон транспорты пайдагӕнджыты къуылымпыдзинӕдтӕм. Фарстатыл кусын министрады минӕвӕрттӕ бабар кодтой бынӕттон администрацийӕн. Сӕ интервал сын фӕкъаддӕр кӕнын хъӕуы, цӕмӕй арӕхдӕр цӕуой, кӕнӕ ма дзы автобус бафтауын хъӕуы. Мӕнӕ ам перевозчик ам уыди, чи сӕ ласы, уыдоны хицау ам уыди, ӕмӕ уый дӕр фехъуыста уыцы фарстатӕ, мӕ иумӕ бакусдзыстӕм. Мӕ уыцы фарста мах сисдзыстӕм. Нал уыдзӕни уый. Уыдон хъуамӕ цӕуой райсомӕй, дохтыртӕ сӕ хъуамӕ уыной, технический контроль хъуамӕ цӕуой, ӕмӕ уыдон нӕ кӕнынц. Мӕ уыцы хъуыддагмӕ дӕр Ерман Беслӕны, Беслӕны хъӕуы абоны бон кусы 10 машинӕйы закъонмӕ гӕсгӕ. Иннӕтӕ хъуамӕ кусой. Мӕ уый тыххӕй дӕр аныхас кодтам, раныхас кодтам. Уыдонимӕ дӕр мӕнӕн рейдтӕ кӕндзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн, МВД-йы кусджытимӕ, милицӕйы кусджытимӕ, районы кусджытимӕ. Хъӕуты минӕвӕртты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕхсӕнадон транспортмӕ хатгай цӕрджытӕ фӕлӕууынц сахатӕй фылдӕр. Уӕлдайдӕр фӕлладуадзӕн бонты. Уый фӕдыл курынц уӕлӕмхасӕн рейстӕ ӕмӕ фылдӕр транспорт. Уымӕй уӕлдай ма изӕрыгон куыд кусынц, уый дӕр нӕ цӕуы цӕрджыты зӕрдӕмӕ. Иуӕй-иу хъӕутӕм изӕры 6 сахатӕй фӕстӕдӕр транспорт нал вӕййы. Бӕлццӕттӕ ласӕг компаниты хицӕуттӕ промышленность ӕмӕ транспорты министры хӕдивӕг Джизалаты Хазбийӕн фидарӕй дзырд радтой, хъӕуты разамындтимӕ иумӕ ӕппӕт аиппытӕ дӕр кӕй аиуварс кӕндзысты, уый тыххӕй. Ахӕм фарстамӕ ма хъӕуцӕрӕгӕн йӕ зонут, нӕ цуры базар и, хуыцаубоны цы базар вӕййы, уый Беслӕны хъӕу. Мах се ппӕты хъӕуы цӕрджытӕ фӕнды базармӕ цӕуын, чи йӕ цыхт хӕссы уӕйгӕнынмӕ, чи картоф, чи цыдӕр хӕссы уӕйгӕнынмӕ, йӕ ӕлхӕнынмӕ цӕуынц. Мӕ хуыцаубоны такси ӕртӕккӕ зонут ӕй, хъӕуккаг цӕрӕгӕн зынаргъ у. Мӕ таксийы цӕуыны бӕсты мӕнӕ уыцы фарста мӕ курдиат балӕвӕрдтон ӕз, ӕмӕ нын цӕмӕй хуыцаубоны ма радих кӕной дополнительный рейстӕ кӕй хонынц, уый. Стӕй сӕм уыцы курдиат дӕр ма балӕвӕрдтон, 6 сахатмӕ йеддӕмӕ нӕ цӕуы, мӕ гыццыл авдыл дӕр ма иу маршрут цӕмӕй цӕуа, уой.